Ҩымш ицоз аицлабрақәа рхы рыладырхәт ԥшь-командак. Аԥшәмацәа Гаграа рыдагьы араҟа иқәгылон Гәдоуҭа араиони Риҵатәи амилаҭтә парки Очамчыра араион ахьӡала Арасаӡыхьтәи аҽыбӷаҟазацәеи. Традицианы ишаԥу еиԥш, аицлабрақәа рпрограммаҿы иҟан еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны аҽырҩрақәа, ҽыла ампыл асреи аҵәеигәыдҵареи, ԥсуаҵас аҽырхәмарреи аҳәаҟьареи. Аицлабрақәа ирылахәыз иазгәарҭон урҭ сынтәа еиҿкаара ҳаракыла азҿлымҳара бзиа рыманы ишымҩаԥысыз. Даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит. Аҷкәынцәа ирацәаны, Гагра араион, Риҵа акоманда, Гәдоуҭа акоманда, Арасаӡыхьынтәи иааит. Иахьа излаауала, угәы шьҭнахыртә иҟоуп, избанзар иахьа аҽыбӷаҟазара аҽырҩра абри ишаац иаауеит, агьаҽамԥсахӡац, иаҳа-иаҳа ашьҭыхра иаҿуп, иаҳа-иаҳа ахадкылара иаҿуп аҽыбӷаҟазареи, аҽы зырҩуеи, аҽы зыҟазҵои. Ҳкультуреи ҳатрадициақәеи иахьа иҳамоу, уи анаҳцәыӡ, даараӡа ихьанҭахоит ҳаԥсуара аҿырԥшыга аиқәырхара, аарԥшра. Иазгәаҭатәуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу еицырдыруа аҽыбӷаҟазацәа Золотинска Аншба, Комуна Џьениа, Далаҭ Биачба, Лурдик Барганџьиа, Денис Ԥлиа ргәалашәара ахьӡала аԥхьахәқәа шыԥҵаз, урҭ ирыцын аԥаратә ҳамҭақәа. Аихшьалақәа рышьҭахь командала актәи аҭыԥ ааныркылеит Риҵатәи амилаҭтә парк аҽыбӷаҟазацәа, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Гәдоуҭа. Еиҳа инарҭбааны ачемпионат шымҩаԥысыз шәеилҳаркаауеит адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.